Sol re solo estas a priori artefarita helplingvo verkita de Jean-François Sudre. Li komencis pri la origin en 1800 dexep. En 1800 du dexep li prezentis la projekton al la Akademio de Belarto en Parizo. La Instituto de Francio aprobis gin en 1800 dexep, 1833, 1839 cae in 1856. Ancaum multae provincae academiae de Francio favoris al gi. En la internazia expositio de Pariso, 1855, Sudre estis premiita per dec mil francoi, cae in la internazia expositio de Londono, 1862, li ricevis honoran medalon. Sol Resolo havis sia tempe iom da successo, Napoleono la tria iomete interesigis prigi, cae, laudire, stipendiis al sudre. Ancau Victor Hugo, Alphonse de Lamartine, cae aliae interesigis prigi. Sed gi estis rapide forgesita pro la succeso de aliae lingvoi. Vola puc, cae poste esperanto. Sol resolo estas grava por la historio de planitae lingvoi lau multae vid punctoi. Gi estis la unua artefarita lingvo, kies projekto estis serioze atentata de la publico. Gi estis pionira en la ideo pri moderna interlingvoj, kaj fine estis la unua interlingvo, kiu havis parolantojn. La finan projekton la vidvino de Sudre publikigis nur en 1866. Eble pro tio la generala publico konis ĝin tro malfrue. Sol re solo usas alfabeton el sep simboloi, nome la sep tonoi de la baza solfeggio, de ciui venas ancao la nomo de la lingvo. Per la solfeggia e tonoi eblas zumi au faifi la lingvon au ludigin per musica instrumento. Usante la latin litera in nomoen do, re, mi, fa, sol, la, si, eblas scribi la lingvon, oni raitas mal longigi for lasante la lastan literon. Lui cutura diris che sudra agis kiel homo, kiu creis biciclon, kiu anca observas kiel boato. Sol re solo estas arbitra linguo. La vorto estas construitae a priorie, sed sen rigida logica pripenso. La simplae vortoe havas tri notoen, La cunmetitae estas dividitae inter categorioe per prefixo. Do por homoe cae rilatae aferoe, re por la domo, mi por agoe, cae tiel plu. Exemple, re do fa sol estas vestajoe, re do re fa estas cemiso, do re do tempo, do re mi tago, do re fa semaino, do re so monato dore la iaro. On inversigas la literoin por construi la malon de vorto. Fa so signifas multe, so fa mal multe. Do sol signifas dio, cae sol mi do diablo. En la filmo Close Encounters of the Third Kind, de Steven Spielberg, sol re solo estis usata de exter por contacti lateranoin.